Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕим. Алдан өрүскэ таһымнаан Томмот уонна Чагда нэһилиэнньэлээх пууннарга намыһах сирдэри уулар чинчилээх. 2017 сылтан ыам ыйын 25 күнэ Бүлүү өрүс күнүнэн биллэриллибитэ. Бу күнү Бүлүү олохтоохторо киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Оскуоланы бүтэрээччилэргэ олус долгутуулаах уонна эппиэтинэстээх кэм чугаһаата. Уус Алдан үөрэнээччилэрэ кэлим эксээмэҥҥэ хайдах бэлэмнэнэллэр? Горнай улууһугар Ньукуолун уонна Сайылык күнүн бэлиэтээн Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Петр Сивцев 80 сааһыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэтээҕи оһуокай күрэҕэ ыытылынна. Агротехнология университетын теплицатыгар түбүк үксүүр, дьон-сэргэ үүнээйи араскыларын хамаҕатык ылар. Алдан өрүскэ таһымнаан Томмот уонна Чагда нэһилиэнньэлээх пууннарга намыһах сирдэри уулар чинчилээх. Күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа сабаҕалыырынан инники сууккаҕа Томмот аттынан уу таһыма 820, 804 сантиметр үрдүөн сөп. Бу кутталлаах кирбиини 20 сантиметр куоһарар. Оттон Чагда бөһүөлэгин таһынан 1605, 1705 сантиметрга тиийэ таһымныан сөп дииллэр. Нэһилиэнньэни сэрэттилэр, быстах кэмҥэ олохтуур пууннар бэлэмнэр. Оттон Өлүөнэ өрүс көмүл муоһа Эдьигээн уонна республика хотугулуу-илиҥҥи оройуонунан ааһар Ленскэй итиэннэ Өлүөхүмэ улуустарыгар уу таһымын үрдээһинэ, халаан уутун иккис долгунун үөскээһинэ бэлиэтэнэр. Оттон Нам улууһугар хас да нэһилиэнньэлээх пууҥҥа уу таһыма муҥутуур кирбиини куоһара сырытта. Бүгүҥҥү күҥҥэ уу постарын дьуһуурустубата тохтоото. Икки эбэ тэҥҥэ кэлэн Арбын нэһилиэгэр тыҥааһыннаах балаһыанньа үөскүү сырытта. Ыксалаах быһыы-майгы эппиэтинэстээх дьоно балаһыанньаны тус хонтуруолга ылан кэтээтилэр. Максим Аммосов болуоссатыгар халаан уутугар үлэлээбит байыастара атаарыы түгэнэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолла. Улуус дьаһалтата, олохтоохтор көмөҕө кэлбит дьоҥҥо махтаннылар. Халаан кэмигэр нэһилиэктэр, улуус дьаһалтата, өрөспүүбүлүкэ уорганнарын кытта тэрээһиннээх үлэни ыыттылар. Ону тэҥэ кэмигэр дэлби тэптэрии үлэтэ оҥоһуллан, айылҕа алдьатыылаах күүһүгэр оҕустарыы тахсыбата диэн туһааннаах исписэлиистэр этэллэр. Үлэ буллаҕына эрдэттэн былааннанан барбыта. Халаан уута бу Нам улууһугар быйыл эмиэ туох ыарахан соҕустук ааста диэххэ сөп. Уопсайа бу Өлүөнэ эбэҕэ Нам улууһун территориятыгар Өлүөнэ эбэҕэ үс Үс тэптэрии ыытылынна. Итинтэн иккитэ Өлүөнэ эбэҕэ, биирин Алдан Алдан өрүскэ бу түһүүтүгэр затор таххыбакка нэһилиэктэргэ ыксалаах быһыы-майгы биллэриллибэтэ, дьоннор ымсаҕалаатылар диэххэ сөп. Өлүөнэ өрүһү туоруурга Мохсоҕоллоох Хачыкаат туһаайытынан паром сырыыта навигация олохтоохтук саҕалана илик. Быйыл манна түөрт паром үлэлиэҕэ. СПЖ 107, СПЖ 99, Агат уонна Виктория икки паромнар тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьыахтара. Айан сыаната билиҥҥитэ бигэргэнэ илик. Ааспыт күннээҕи туругунан гидрологическай балаһыанньанан Мохсоҕоллоох Хачыкаат хайысханан паром сырыыта тохтоон турбута. Биэрэккэ паром сырыыта саҕаланарын кэтэһэн турар массыына элбэх. Оттон эбэ мууһа ырааһырарын көрөн, паромнар кэмиэрчэскэй рейстэри толороллор. Биһи Нерюнгриттан Хүрбэ кискэ Ньукуолун күнүгэр айаннаан кэлбиппит уонна киэһээҥҥи бүтэһик рейскэ онно успейдаан Дьокуускай туораабыппыт. Бүгүн булаан төптөрү бараарынныбыт даҕаны пока пароммут суох, муус кэллэ диэтилэр. Билигин дьон барыта кэтэһэ турар, уочарат бөҕө. То муус аста диэннэр бу паром суох дииллэр. Буолар кэлэрэ кэлбэтэ биллибэт үһү. Кэтэһэн турабыт. 2017 сыллаахха Бүлүү уопсастыбаннай экологическай кэмитиэт өрөспүүбүлүкэтээҕи пуоруму тэрийбитэ. Онно ыам ыйын 25 күнүгэр Бүлүү өрүс күнүн бэлиэтиир үгэс олохтоммута. Бу бэлиэ күнү Бүлүү олохтоохторо киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтилэр. Бүлүү өрүс былыр-былыргыттан өҥ хочолорунан, көмүс хатырыктааҕынан, кылыгырас ыраас уутунан, баай булдунан аатырар. Айылҕа маанылаах көстүүтүн быйылгы бырааһынньыгын Бүлүү олохтоохторо алгыс сиэринэн-туомунан саҕалаатылар. Бу биһиги айылҕабытын кытта алтыһыыбыт буолар уонна киниэхэ махтанан, сүгүрүйэн алы гынарбыт хайаан да наада. Диэн сылтан биһиги бу народный коллектив аар дьаҕыл аатын ылан 35 сылбытын бэлиэтээбит коллектив. дьонноро сэргэлэри бары итинник алгыһынан уонна олоҥхоннон, оһуокайынан, хомуһунан барытынан дьарыктанабыт. Бүлүү эбэҕэ сүгүрүйэр кэрэ бэлиэ күҥҥэ оҕо аймахтан саҕалаан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ кыттыыны ыллылар. Араас атыы-эргиэн, маастар-кылаастар, оҕону аралдьытар успуорт күрэхтэрэ ыытылыннылар. Маны сэргэ Бүлүү эбэ туһунан инсценировка кэлбит дьон сэҥээриитин ылла. Инники сылларга Бүлүү эбэни просто кэлэн маннык судургутук аһатар буолахпытына, алгыстаах алаадьынан аһатар буолахпытына, алгыстыы буолахпытына билигин уже биһиэхэ бу киэҥ общественный киин баар буолан, пространство баар буолан, ыллыр кумах набережный тутуллан, былырыын федеральный субсидия ыламмыт бу үлэҕэ киллэрбиппит, ол иһин биһиэхэ уже билигин элбэх тэрээһин, обширный программаны толорор возможность үөскээтэ. Ону толоро сылдьыбыт, ол курдук биһиэхэ бүгүн хасадааҥыттан Бу бастан тура субботник буолбута. Элбэх куорат тэрилтэлэрэ таккаттар, такканнар Бүлүү эбэ кытылын ыраастаан кылыбыһа устубут бөхтө сахтан муһан хайан элбэх куул таҕыста. Ону барыта хомуйа сылдьыбыт билин даҕаны. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Бүлүү өрүспүт өссө да уһун сылларга долгуйа уста турарын инниттэн харыстыыр, сүгүрүйэр сыаллаах бэлиэ күн Бүлүү олохтоохторугар умнуллубат түгэни бэлэхтээтэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Өрөспүүбүлүкэ өссө 11 нэһилиэнньэлээх пуунун түргэн интернеккэ холбуохтара. Тустаах үлэ «Устранение цифрового неравенства 2.0» диэн барылынан олоххо ыытыллыа. Бу туһунан инновация уонна сыыппара сайдыытын миниистирэ Петр Николаев иһитиннэрдэ. Күн бүгүн түргэн интернет ситимэ Саха сирин 52 нэһилиэнньэлээх пуунугар тардыллан турар. Ону кытта өрөспүүбүлүкэҕэ сибээс инфраструктуратын тупсарыы салҕанар. Оттон сибээс магистральнай оптическай утаҕа баар сэлиэнньэлэригэр базовай станциялары 4G стандартка көһөрүөхтэрэ. Оттон тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга инники сылларга спутник сибээһин аныгы мадьыалын туһаныахтара. Сүүрбэ тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи бу сыл түмүгүнэн судаарыстыбаннай аттестацияны туттарыа. Бу былырыыҥҥытааҕар 2 тыһыынчанан элбэх оҕо. Ол курдук 15 тыһыынча тохсус кылааһы бүтэрээччи уонна 9 тыһыынча кэриҥэ 11 кылаас выпускниктара. Ону таһынан политехническай предметтэри, химияны, физиканы, информатиканы уонна профиллаах математиканы туттарааччы ахсаана эмиэ элбээбитин бэлиэтииллэр. Бу сылга эксээмэн хаамыытын төрөппүттэр уонна оҕо быраабыгар боломуочуйалаахтар эмиэ кэтиэхтэрэ. Эһиилги сылтан бу тохсус кылаас кэнниттэн үөрэҕин бүтэрээччилэргэ эбии история предметигэр эмиэ собеседование киирэн биэриэҕэ. Быйылгы сылга билэргэ курдук, оттон сокуоҥҥа уларыйыы киирэннэр, хомойуох иһин, оскуоланы бүтэрэллэрэр, тоҕус кылааһы бүтэрэллэригэр аттестаты кыайан ылбатах оҕолорго бу биһиги региоммут хас биирдилэригэр рабочая профессия идэ ылалларыгар тон тэрийиэхтээх, тэрийии үлэтин ыытыахтаах. Инникилэни ыытаммыт, оттон биһиги хаҥа үөрэх дьылыгар саҕаланыытыгар маннык оҕолор билиннэхтэригэр кинилэргэ бу рабочай профессияларга эмиэ үөрэх тэрийиэхпит. Оттон Уус Алдан улууһугар оскуоланы бүтэрээччилэргэ олус долгутуулаах уонна эппиэтинэстээх кэм чугаһаата. Оҕолор дойду үрдүнэн ыытыллар кэлим эксээмэҥҥэ хайдах бэлэмнэнэллэр? Мүрү иккис нүөмэрдээх оскуолатын холобуругар биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Сарсыҥҥаттан улууска тиһэх чуорааннар чугдаарыахтара. Билигин оскуоланы бүтэрэр оҕолорго саамай үчүгэй, кэрэ кэмнэр буоллахтара. Быйыл Мүрү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын 29 оҕо икки кылааһынан бүтэрэр, этэҥҥэ буоллаҕына олортон иккитэ кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэриэхтээхтэр. Кинилэр 11 сыл устата талбыт хайысхаларын дириҥэтэн үөрэтэн, өйдөрүнэн-санааларынан ырыҥалаан баҕалаах үөрэхтэригэр туттарсаары кэлим эксээмэҥҥэ бэлэмнэнэллэр. Холобур, Дарина Бурнашова учуутал буолан, кэлэр көлүөнэни сырдыкка сирдиир кэскиллээх идэни талбыт. Экзаменнарбын үчүгэйдик туттардахпына, СУФУга педагогическай институкка киирэх маарым начальный класс учууталынан. То учуутал буоллахпына, төптөрү оскуолабар кэлэммин миигин начальный класска үөрэппит Алена Алексеевна үлэтин салгыах маарым. Карина Соловьева буоллаҕына, IT эйгэтин баһылыыр баҕалаах. Ол иһин информатика, профильная математика, обществознание курдук предметтэри талан умсугуйан үөрэтэр. Неделяҕа информатиканы үстэ биэстэ, онтон общество эмиэ үстэ эмиэ биэстэ, онтон математика русский күн аайы. Хамыгар хады предмет? Мен санабар то русский язык. Оттон Света Нестероваҕа икки бүк эппиэтинэс. Кини кыһыл көмүс мэтээл туһугар кыһаллар, итиэннэ уопсай биология курдук уустук идэни талбыт. Олус биологиятын тирэһиргиир буоламмын, ол өттүнэн бараппын баҕарабын. Балым эпитир буллаҕына ЗФУга киирбит киһи естественно-научный институтка биология өттүнэн. Хада бэлэмнэнэ сылдьаҕый? Онтон күн аайы бэлэмнэнэ сатыыбын. Төһө да оскуолаттан оҕолор сыл ахсын кынат анньынан бардаллар, Учууталлара өрүү санаарҕыы, долгуйа кинилэри атаараллар. Харсын тиһэх чуорааммыт оскуолабытыгар тыаһыаҕа биир өттүнэн эмиэ да үөрүүлээх, эмиэ да хомолтолоох. Баҕарыам этэ оҕолорбор үчүгэй үрдүк баалы биир кэлим экзамеҥҥа уонна баҕарбыт үөрэхтэригэр үөрэнэннэр дойдубутугар үчүгэй үлэһиттэр буолуохтара диэн эрэнэбит. Онон быйыл кыталык буолан алаастарыттан киэҥ үөрэтиллэ илик дьикти иэйиигэ көтүөхтээх оҕолорбутугар устудьуон ааты сүгэллэрин баҕарыахха. Айаан Молокутин Петр Гунов Владимир Копырин, Уус Алдан. Оҕолор байыаннай дьайыыга сулууспалыы Аҕа дойду көмүскэлигэр сылдьар байыастарга суруйар суруктара сүдү күүстээхтэр, кинилэргэ харысхал буолаллар сиһилии Нюргиана Григорьева кэпсиир. Олоххо туох да мээнэҕэ буолбат тулалыыр эйгэбит бэйэтэ туспа дьикти сибээстээх диэн этэллэр. Уонна оттон бүгүн биһиги бу куту-сүрү хамсатар дьикти түбэлтэ туһунан кэпсиэхпит. Ол курдук бу Сунтаардааҕы иккис нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччитэ Айыына Максимова байыаска суруйбут суруга мистическэй хайысхаламмытын туһунан буолуоҕа. Кырачаан Айыына Максимова анал байыаннай дьайыыга сылдьар саллааттарга анаан истиҥ сурук суруйбута. Кини суругар бэйэтин баҕатынан Вася диэн ааттаах эриэн куосканы уруһуйдаабыта. Бу сурук ыраах фронт сиригэр тиийэн дьикти түбэлтэлэр ситимнэрин саҕалыа диэн ким да саныа суоҕа этэ. Когда мой родной брат пошел в армию тоже, я увидела у него кошку, кошку, и я узнала, что военные любят очень сильно кошек, поэтому я нарисовала кошку эту черную по имени Вася. Сурук тиийбит хаһаайына чахчы Вася диэн ааттаах уруһуйга баар курдук эриэн куоскалаах эбит. Байыас бу дьэҥкэ маарыҥнаһыттан олус соһуйбут уонна долгуйбут. Оҕо ыраас санаата уонна суруга дьиҥнээх олоххо туолуутун туоһутунан буолбут. Вася, не Вася. Бу түбэлтэ манан эрэ түмүктэммэтэх, оттон бу байыас кырачаан кыыска махтанан бу маҕаһыынтан атыыласпыт куоската эмиэ Вася диэн ааттаах эбит. Бу курдук оттон дьылҕа ситимэ киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Спасибо большое за кошку, я буду теперь с ней спать, кормить ее даже буду чем-то. И любить ее буду и ласкать даже. Үөрэнээччим Айыына буһугу хуругу хуруйбутуттан уонна хурукпут тустаах киһитигэр тиийбититтэн наһаа соһуйдубут. Үөрбүтүм диэн оҕо ис дууһатыттан наһаа үчүгэйдик баҕаран туран хуруйбут бу талисман курдук копейка иилбит. Бу копейката бу халлаакка харысхал буолбут. Бу кэпсээн оҕо ыраас баҕа санаата уонна үтүө дууһата туохтан да күүстээҕин, бэйэ-бэйэҕэ өйөбүл ыраах да сиртэн итэҕэли уһугуннарарын көрдөрөр Ньургуйаана Григорьева, Александра Кириллина, Сунтаар. Дьокуускайга оһуохай күнүн Добун оһуохай киэҥ үҥкүүтүнэн бэлиэтээтилэр. Орджоникидзе болуоссатыгар тахсан киин куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара бу аахсыйаҕа кыттыстылар. Оһуохайы республикатааҕы күрэстэр, бэстибээллэр кыайыылаахтара, Дархан этээччи аат хаһаайыттара толордулар. Санатан эттэххэ, бу бэлиэ күн Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2023 сыллаах олохтоммута уонна быйыл үһүс төгүлүн бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ оһуохай бырааһынньыга киин куоракка эрэ буолбакка, Саха сирин хас биирдии улууһугар дьону-сэргэни түмтэ. Оттон Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар Ньукуолун уонна Сайылык күнүн бэлиэтээн Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Петр Гаврильевич Сивцев 80 сааһыгар анаммыт өрөспүүбүлүкэтээҕи оһуокай күрэҕэ ыытылынна. Тоҕоостоох күҥҥэ алгыс иҥэринэр маанылаах сиригэр Моҕол ураһаҕа күөххэ үктэнии салама ыйааһынын сиэрэ-туома ыытыллааһыныттан саҕаланна. Быйылгы күрэх уратытынан Дархан уонна үтүөлээх этээччилэр кыттыыны ылбакка ыалдьыт быһыытынан ыҥырылыннылар. Быйыл бу манна күрэххэ Бүлүүттэн, Хаҥаластан, Тааттаттан, Уус Алдантан уонна куораттан кытта кэлэллэр, кэллилэр. Уонна олохтоох бэйэбит эмиэ уһук этээччилэрбит этиэхтээхтэр. Быйыл уонна уратыбыт диэн саҥа саҕалааччылары бу биһи күрэхпитинэн саҥа оһуокай этээччилэри көҕүлээн, кинилэри өйөөн, оннук ыытыллан эрэр, оннук таһымнаахтык ыытыллан эрэр. Мин бэйэм үс оҕолорбун дьэ кэллим, үөрэтэр оҕолорбун. Кинилэр буоллаҕына бу кыра оҕордохторуттан оһуохайга уһуйуллан улааппыттара уонна биир оҕом Бардеев Саян бу күн оһуохайыгар эмиэ кыттыбыта, иккис миэстэ буолан уонна бу икки оҕобун оһуохай эйгэтигэр сыһыаран кытыннара кэллим. Күрэх үс бөлөҕүнэн ыытылынна оҕолор, ыччат уонна улахан дьон. Кинилэр бары икки түһүмэҕинэн күрэхтэстилэр, ол курдук бастакы түһүмэх көҥүл тиэмэ, иккис тута хоһуйуу. Анаан-минээн ыҥырыллыбыт дьүүллүүр сүбэ кытаанахтык сыаналаата, бастыҥнары талла. Түмүккэ бөлөх аайы бастакы, иккис, үһүс үрдэллэр уонна анал ааттарын аннылар. Ону таһынан муҥутуур кыайыылаахха Петр Сивцев туруорбут 50 тыһыынча солкуобай уу харчыннан туттарылынна. Горнай улууһугар оһуохай сайдыыта үлэлэһэн, күүскэ үлэлэһэн эрэбит. Онон бу инники өттүгэр өссө бу Горнайга оһуохай сайдарыгар, онно Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ уонна үрдүк хаайааччылара бары бииргэ түмсэн, бары сомоҕолоһон, Горнай улууһун оһуохайын өрө тутан, кинини хамсатан, бу республикаҕа биир бастыҥ улуус аатын ылар үрдүк инники улууска турар дьон буолуохтара диэн этэбин. Ити курдук бу күөн күрэс оһуохай алыптаах эйгэтинэн олохтоохтору уонна ыалдьыттары биир гына түмтэ. Маннык күрэстэр баалларын тухары саха норуотун биир саамай кэрэ көстүүтэ оһуохай сайдан чэлгийэн иһиэҕэ. Рассеяна Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Үөһээ Бүлүүгэ сайын үөрүүтэ оһуохай үҥкүүтэ диэн самаан сайын кэлбитин айхаллыы көрсөр тэрээһин буолла. Күнү алгыс сиэрин туомун ыытан саҕалаатылар, хас биирдии ыалдьыты кус мининэн, арыылаах алаадьынан, быырпаҕынан күндүлээтилэр. Илии-илииттэн тутуһан, сарын-сарынтан өйөнсөн, күн эргииринэн тэҥҥэ үктэллэнэн өрөгөйдөөх оһуохай ыытылынна, дьон-сэргэ сынньанарыгар эҕэрдэ кэнсиэр, араас оонньуу уонна күрэх тэрилиннэ. Маны тэҥэ бүгүн Бүлүү эбэ күнүн чэрчитинэн Киэһэтин биэрэккэ субуотунньук буолла. Өссө бүгүн оһуохай күнэ биһиги республикабытыгар. Онон була бүгүн сүрдээх улахан тэрээһиннэр. Олоҥхо дьиэтэ, норуот айымньытын киинэ көҕүлээн бу бүгүн биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр алаадьы астаан, кус минэ буһаран, билигин бу манна мустубут дьоммутун сэргэбитин айах тутан үөрүүлээхтик көрсүөхпүт. Билигин ханан даҕаны оҕуруот аһын олордон эрэллэр, ол курдук агротехнология университетын теплицатыгар түбүктэрэ үксээбит, дьон-сэргэ үүнээйи араскыларын хамаҕатык ылар. Екатерина Мосова сиһилии кэпсиир. Кэҥэс теплица күөх саад курдук чэлгийэр, тэтэркэй сибэккилэр умнастара уонна оҕуруот аһын араскылара оһуой-хоһуой буолбакка, киһи тэҥнээн кырыйбытын курдук өрө аспыттар. Манна агрономия уонна химия кафедратын преподавателлэрэ студеннары кытта көрөллөрө-истэллэрэ хара баһаам. Быйыл уопсайа сүүрбэччэ тыһыынча оҕуруот аһан ыстыбыт силиэнэн аахтахха. Ол курдук уонча тыһыынча помидор, түөрт тыһыынча перец уонна уонна да оҕурсуу, кабачок, хаппыыста ыспыппыт. Сибэккилэртэн онтон тахса көрүҥ сибэкки ыспыппыт. Сүрүннээн ото петуния сибэкки араас көрүҥнэрин, лобелия, алиссум. Үүннэрбиттэрин олорчу күн-ый хаамыытыгар халлаан уларыйыытыгар дьүөрэлээн улаатынараллар. Сип-синньигэс сап курдук силистэрин сэрэнэн пластик иһиттэргэ көһөрөн тэбис-тэҥ гына кэчигирэппиттэр. Уопсайынан үүнээйини чаҕылхай сандаарыйар күҥҥэ буолбакка, лүҥкүрбүт былыттаах кэмҥэ көһөрдөххө ууга-сиигэ куурбат. Онтон буорга кумаҕы уонна торфаны былыыллар. Былырыын үөрэххэ киирбитим АГТУга агроном генер. Онно бу билигин бу күрэхтэһэн кэлэн маһараазы бу практикабын быраһадьабын. А так бэйэм бу дэриэбинэҕэ улааппытым. Постоянно маамабар көмөлөһөөччүбүн. Оҕуруоппутун ити буору иин барытын бэйэбит оҥорооччубут теплицаҕа. Дачабытын уруккутан улааппыт, блин, бу хаҥабытын оҥосто сылдьабыт. Үөрэҕим көмөлөһөр ини, блин, туох благоустройство хайыахпын баарабын, олбуорбар барытын үчүгэй хэбэккиилээн, хайаан мас иин үүннэрэн. Кэлиҥҥи кэмҥэ үчүгэй сиэмэ сыаната балачча ыараата. Итинтэн сиэттэрэн агроуниверситетка бииртэн биэһи ыларга сыралаһаллар. Оннук гынан сиэдэрэй сибэккини тэтэрдэллэр уонна Дьокуускай куорат бэлиэ сирдэрин кэрэтик симиэхтэрэ. Петуния грандифлораны тутабын. Күҥҥэ иккитэ Куйаас булаҕына иккитэ даҕаны үстэ кутабыт. Маннык былыт булаҕына биирдэ эрэ. Сарсыарда манна уоҥҥа кэлэбин уонна алтаҕа диэри үлэлэбит. Дьэрэкээн сибэккилэр уонна оҕуруот аһа сириэдийдин диэн иҥэмтиэлээх уоҕурдууну куталлар, нэһилиэнньэҕэ кэпсииллэр уонна сүбэлииллэр. Былырын оҕурсу уонна помидор ылбытым, биэстии штука балкоммар бары этэҥҥэ улааппыта. Кыһыны быһа сиэбиппит. Бу бүгүн буоллаҕына помидор ыллым, оҕурсу, герань. Ис сүрэхтэн кыһаллан оҕолуу бүөбэйдээһин күн бүгүн дьэ маннык. Екатерина Мосова, Ньургун Старостин, Дьокуускай. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл уонна Саха сирин худуоһунньуктарын холбоһугун кыттыгас быыстапкатыгар алтыонтан тахса хартыына турда. Акварельные сны диэн ааттаммыт көрдөрүүгэ уопуттаах уонна эдэр ааптардар үлэлэрэ тардылынна. Экспозиция үс араас өрүтү таарыйар, бастакы киһи олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр, иккис айылҕа кэрэ көстүүлэрин, оттон үһүс араас норуоттар мифологияларын матыыбын сырдатар. Быыстапка бэс ыйын сүүрбэһис күнүгэр диэри Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ үлэлиэ. Заявка биэрбиппиттэн тоҕус үлэттэн сэттэтин талан ылбыттара. Ону миэнэ буоллаҕына акварелим барыта классическай. Вот классика, ну, где-то, значит, леслевка диэн буолар, үрүт үрдүгэр тонкий слою суруйаҕын да. Уонна бу быйыл сайын суруйбут Владивостокка суруйбут үлүм по мокрой бумаге бэйэтэ туох этэ ардахтаах хата сииктээх күн этэ Онон бэйэтин состоянията бутаххан кэлбит үлэ. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ыраах тэбэр беспилотниктары Европаҕа оҥотторон баран Зеленскэй тыла-өһө өссө ытыырхайда. Ол курдук бэс ыйыгар ыраах ытарбытын өссө кэҥэтиэхпит диэн куттаан турар. Фроҥҥа биһи буойуттарбыт ыгалларыгар кини хардата итинник эрэ буолар курдук. Ол туһугар киһибит тугу даҕаны кэрэйбэт, Старобельскайга уопсайга сүүрбэттэн тахса эдэркээн оҕо сырдык тыыныгар Зеленскэй турда. Харда быһыытынан биһиги анарааҥҥы байыаннай объектары суоһардыбыт. Бу ырыыга ити патриоттара аҕыйаан ду хайдах тути аракыаталарбыт барыта кэриэтэ курдара аастылар. Пентагон дакылаатыгар итини билинэн Арассыыйа стратегическай инициативаны тутан олорор диэбиттэрэ мээнэҕэ буолбатах. Зеленскэй ол иһин ити сэриини атын таһымҥа таһаарыан баҕарар быһыылаах. Бастатан туран, Белоруссияны буккуйа сатыыр. Бу Арассыыйа Белоруссия сириттэн тоҕо анньан киириэн сөп диэн кини этэн турар. Бу разведка онно дьиҥэр улахан армия уоҕун этэр да буоллар Зеленскэй итинэн эмиэ арҕааҥҥылары уонна бэйэтин дьонун куттуур. Эрдэ ыһылла Белоруссияҕа охсуом эҥин диэн тыллар таҕыстылар. Биир курдук онно армиятын тутан олоро биһиэхэ таһын үчүгэй диэххэ сөп. Ол эрэн кэнники куолаан эрэллэр диэн айдаан таһааран бу НАТО-ны кытыарыан ханыыр буолуохтаах. Макроммут Лукашенкоҕа эрийэн итини иҥэн-тойон тоҥон билэ сатаата быһыылаах уонна та кыттыһыма диэн куттаабыт эмиэ курдук иһиллэр. Иккиһинэн, украиналар обургулар Балтика нөҥүө дуу биитэр анарааттан дуу беспилотниктары ыытар буоллулар. Балтика үрдүнэн көтөн тиийэр буоллахтарына балай да ырааҕынан эргийэн, Польшанан эргийэн тиийэллэр эбит диэн этиэххэ наада. Биһиги разведкабыт этэринэн, Балтика дойдуларыттан биһиги сирбитин эмиэ ытыахтарын сөп. Хураҕа биэс байыаннай баазаҕа Украина байыаннайдара тиийэн олороллор. Баҕар олор да ытыалыы олорор буолуохтарын сөп диэн бэйэбитик кырдыбытыгар этиэххэ. Балтикаларбыт Украина беспилотниктарын суулларан бараннар төттөрүтүн аны Арассыыйаны буруйдуур аакка бардылар. Инньэ гынан балаһыанньабыт ытырхайда. Зеленскэй хоруйан НАТО икки Арассыыйа икки ардыгар уот анньаһатыы олорор диэн этиэхпин баҕарабын. Мин көрөрбүнэн, сэриини Европалар даҕаны, Киев даҕаны билигин тохтотор кыахтара суох. Биһиги сыалбытын эмиэ эһи билэҕит. Инньэ гынан күдээр инэ тыллаах Трамп баҕар бэйэтин тылыгар киллэрэн абырыа дуу диэн эрэл кыыма хаалла. Бүгүҥҥү туругунан Америкалар Ираны кытта син эйэлэһиигэ баран эрэллэр. Хураҕа бу Иран байытыллыбыт ураанын утары уунуох буолбут уонна Ормуз силбэһиитин арыйыахча буолбуттар. Урукку биэриилэрбэр Трамп Ираны кытта быһаарыстаҕына аны Украина боппуруоһунан дьарыктаныа этэ диэбитим. Дьэ ону кыайарын кыайбатын бу Зеленскэйи сатаан ыгарын ыкпатын айбыт таҥара бэйэтэ билэн эрдэҕэ. Онуоха диэри уот тохчуур чинчитэ суох аныыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.